Hong hehpih mahmah un ah, na vekpi un na tu kik pah ziau vo. Zan nitakin ko kikhawm ve ung in, hong kikhawm lote bel hamsia sangin ah, chairman sep dan khawng lawm ngai baih leng hoih maw, ngai baih kei leng cih khawng e, cih khawng e, pasal nei baih dih hoih maw, deih baih lo dih hoih maw, cih khawng tuamtuam e. Hih khempeuh, na khempeuh i pawl sunga dih teng le amau khangnote na kisam a sak teng ko kikhawm cin, zan a ka kikhop dan uh hih teng a kikhawm zia ve. Hih tak kikhawm in ah, hih laitak ah chairman dan hi vak in ah, i PYD makaipa in laitak hong ding in ah, lai hong sim ko zong, America gam i tun hoih maw hoih lo cih khawng e. Tua ciang a tuam dotna dawnna tawh hi na nuam peuhmah ei, tuni bel. Tuni bel, chairman pa zong unlimited blessing tawh kisai unlimited hong la in ah. Kei bel nai thum lianna a hun mana tuak lang hun lo khin peuhmah e. A hiang tun nai thum le lang ahih ciang a pen kei thu banga lah a pai hi lo, no thu banga zong a pai hi lo pen. Chairman pa thu zong a pai hi peuhmah lo. Kikhawm hi ciang a pen lawp taka i kikhop theih le pen hampha. Tua ciangin a hia Susi Tamate zong tung em, Pasian hehpihna phatang. Susi Tama hia Suan Kim hong tun takte bang teng phawk kiam cih leh, a nungah Gente pawl, Suan Thangte pawl om cin maw. Susi, nidanga Susi ka sep lai vua, Venica hong tehsak in, hong tehsak cianga a kuang kiu li khawnga la dina, a laizang zong la dina, tua cianga hong tehsak daninah, a kiu khawng kong laka peuh kong na khata li zong kuaman sang siam mahmah din hong ngaihsun ing. Bang le bang le khat veivei thu gen takte mi khat peuh focus a kigen thei kha i man tu zong, na min khawng kilawh le, menta khat de Topa deih bang na cih bang dan dia ngaihsut dan inah na gen la tunin Pasian biakpiakna te a thei cadaina. Tuninah i pai theih man lungdam huai ka sa a. A pelem zong tu laitak tam mah ta liang i biakinn dim veve maw. I tut dan zong style e. A lam na diakte a nunggual deuh ah cih dan lah ahi lo hang. Ma lama Spring Hill a te bang ma lam penpen ah Nizang lapa cih dan khawng e. Cih bang dan hi, hi cih zen maw, lungdam huai mahmah. A masa na nung zong om tak cianga tuninah pawlpi a kici pen pawlpi sungah Pasian i tate i maninah i vekpi in a kibang hi hang. A tung na nung le a tung masa zong Lai Siangtho pek khat ta sang dih cin a hiang. En Lai Siangtho pen i deih bang kai gawlpina bang lo khat cianga i zawlselna peuh kinei thei inah a hiang tua bang dan hi loin tuninah Pasian thu ngai dia hong pai a tate tungah tuninah Pasian Kha Siangtho note thu hong gen ta hen. Ken kong gen dia le no bel ka thugen zong thei thei ni nucin bangte hong gen tam maw, tu bang dan hinte, tu cinte cin sia khen inah, nidang inah Sunday school ka kah lai un, ka naupang lai un cin mi khat in thu gen dih leh a Lai Siangtho sim dih ko ka cih masaksak uh ci aw. Ka ci laihlai na mah tu mah hong gen na ci bang dan tuninah thugen zong a tuamtuam zong kilaih thei kha in cin a hianginah tuninah Lai Siangtho sung thu le i lungsimah tun Pasian inah hih pawlpiten bang deih hiam ci pen thu kingen ngen inah i lungsimah i zawh mahmah zong thugen om in i zawh khol lo zong thugen om a, a hianginah note diksak thugen dih ka lunggulh mahmah a, na nek nop dih ka lunggulh mahmah a, a hiang Pasian a kisam hong gensak dih zawk dih pen thupi inah pawlkhat bel mite lungkim na dih peuh thugen inah deihtak kiom hi. I theihsa mah bang Kawlgam pan a hong paite bang bel koi laitakah sum a tam tam maw a ci bang dan khatin mite thupha piapia, thupha piapia inah dingsakin kihosak inah om a, tua bang dan inah a om zong tampi tak om mah taleh tunin kei kong gen dih thu pen tuni-ah Pasian i bang hiam aw, ei i thulu dih khat kong teel a, Pasiante na biakinn cih pen thupi sa mahmah ing. Tu Lai Siangthote, Lai Siangtho kong sim masa dih a, Korintu masa a lian 6 a neu 19 le 20 ah. Korintu masa a lian 19 a neu 20 ah, note pumpi in Pasian hong piak na sung uhah a teng Kha Siangtho biakna inn ahi zongin, na pumpi uh note a hi lo ahi zongin thei lo na hi uh hiam, ci ngaungau ve oi laitakah. Na pumpi uh no a hi lo ahi zongin thei lo na hi uh hiam, ci-inah ei pumpi pen ei a ei kisa kha inah, ei a hi lo, bangci dana ei a hi lo hiam cih leh, 20na, bang hang hiam na cih leh man tawh a kilei zo na hi uh hi. Tua ahih ciangin na pum sung uhah Pasian na phat un ci. Eite pum sungah Pasian phatphat mai dih Topa nong deih hi. Mun khat sim lai ni. Samuel masa a lian 4. Samuel masa a lian 4 a neu 21 ah. Samuel masa a lian 4 a neu 21 ah. Tua ahih ciangin amah Israelte sung panin minthanna paikhia khinta, ci-in a naungek Ikhabod phuak hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thuciamna singkuang a kibotna hang le a teekpa le a pasal hang ahi hi. Aman Pasian thuciamna singkuang kiman khin ahih manin Israelte sung panin minthanna paikhia khinta hi, a ci hi. Tuni-a hih gel memat in ah thugenna nei ding man, tuni-in Lai Siangtho i simkhakte Topa in tan ding thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, tuni tak hun a na tate tawh kote bang dan a nangman hong deih a, bangci dan a nungtasak a, bang dan a om ding nong deihnate tawmkha Topa kikum nuam ung. Mihing ka hih uh ciang Topa, ka hihna Topa, kote in pilna nei lo in siamna ka nei kei uh hi. Ahi hang nangman ka kam ka muk ka nuntaknate zangin hih na tate kam le mukte Topa Pasian, a ngaite nuamsa a, Topa phattuamna le nuntakna ka ngah theihna dingin Kha Siangtho nong kithuahpih nang deih in, Nazareth khuami Jesu na min siangtho in a thakin na khutah kong ki-ap uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah lawphuai mahmah in laitakah a kikhuh ngeungau khawng om in, hun tampi tak zang nuam het kangin, ahi hangin kei hun ka zat takteh zong siam veve sawm ing in ah, minute 36 khawng mala hong sat in, kei a bel ka sungah a sat dan a tuam tak, a tuam dang om in, ma tawh zong gen thei mel kei in maw. In tun, i nuntakna sungah Topa in bang ding hong deih hiam cih leh, ama sungah nungta, ama a dia hin ngiat ding Topa in hong deih ahi hi. Jesu i Pasian pen i sungah a lian penpen dingin Kha Siangtho ki-uksak a, Pasian thupha tawh i nuntak theih nadingin, Pasian thu a nungta, Pasian deihna mah kalsuan theih nadingin, ahih kei leh i nuntakna Pasian a lal penpen theih nadingin, tuni-in Topa in a sisan tawh hong leite i hi hi. Sanggamte, eite pen tu nai lo a khekhuang nuam cih bang danin ah, ka khuapite khat a pau thei lo khat om in, buh lei vat, buh lei kho ding vat dia ci tak ciangah bak masa, tak cia vat. Aman nek masak sawm pahpah dan e. Tua dan hi loin Pasian a tuni-in eite kikhopna kici pen, Pasian nangmah nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho tawh kidim a, Pasian deihna mah kalsuan a, na nuntakna a lian penpen panmun hong lak theih nadingin, tuni-in sanggamte aw, eite bel kikhop khatpeuh tawh panmun i sungah hong lian pen het lo ding hi ci-in i ngaihsut in ka deih mahmah hi. Tuni-in ah hiah i thunget dan zong pen, ei bang pen kigin i antan thunget ci-in a nong vak takte nuam mahmah e maw. Ahi hang i thunget sung teng ka et takte ni, nai 2 sung bang i et takte, nai 1 sung pen thu kingen peuhmah lo hi ve. Khat in thu gen in, tua ciang hin chairman pan thu gen in, kikhawm makaite mah in zong thu hong gen in, hong sermon to in, cih bang dan hi in ah, i thungetna tawm mahmah hi. Ni khat in ah, a tawm pen minute 5 ciang siangtho sitset in Topa mai-ah thu ngen leng, tuni-in ah A tam zong ngen ngam lo hi. Pasian na nuntakna a ung uk theih nadingin Pasian tawh kizopna pen tam theitei i zat ding a kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tampi tak i zat leh Topa in eite sungah na hong sem ding i pan ahi hi. Tunin na hong sep theih nadingin Lal Topa pen a lian pen a i niza mun i piak theih nadingin kikhop khat bek, lasak khat bek, sermon khat bek tawh, i ngaih khat bek tawh ahi thei hi lo hi. Topa in la thu na ngen tawntung in ci, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh tawh hong it in cih pen tuni-in ah Lai Siangtho thu ahi hi. Tua bangin i nuntakna sungah i kipiak theih nadingin Topa nang tungah hong kihel theih nadingin tuni-in nasataka i kipuahphat kisam hi. I Topa i Pasian pen mun khempeuh hong kihel nuam hi. I paina hong kihel nuam hi, i hawhna hong kihel nuam hi, i nekna hong kihel nuam hi. Praise and worship te i laitak din takte, tuate lakah zong hong kihel nuam hi. Sermon pa tungah zong kiang hong kihel nuam hi. Nekna dawnna zong Topa hong kihel nuam hi. Na zi paina na leng Topa hong kihel nuam hi tuni-in. I sum zatna na leng Topa hong kihel nuam ve aw. Zanin ah America pen thupi dan genin i sum tungah bang om hiam cih leh, In God we trust, trust kici hang hi ci-in ah. In God we trust in ah. Pasian min tawh sum i tawi tinten pen zut lei na peuh dingin Topa in deih vet lo hi aw. Kham theih guih theih lei na pen deih lo hi. Zan bel ka ki debate na tak ahi khol lo hangin ah America gam pen a hoihna le a hoih lohna gen uh cin, kei bang a hoih lohna nam nih khawng gen ing. Khatna human right cia luahkhuan a zi gam ahi ve. Luahkhuan a zi cih peuhmah pen Pasian zia tawh kituak lo hi. Tua ciang luahkhuan a zi in ah America gamah mi nam cin om in, biakna nam cin om in, hih laitakah, bang e, AMC te biakinn i tun ma hiah Hayward pan paito leng in ah Hindu temple cih signboard kisuang in ah a saka AMC te biakinn bang khelkhal lo ci mai ni a, a mun khawng e. A bo, a lian mahmah khat ni, haza mahmah e ken. Tua ciang lam, ko lam pai in ah Antioch ka, Blue Hill ah Antioch lam pai in hiah, Pa Sum Mangte inn lamah hiah, pai le ung in ah. A pam ah, Buddha batate biakinn om leuleu ve. Khristian gam hi het lo ahih lam ka theihna ka lungsim pen na mahmah in ah, ahi hang tunin sanggamte, hih kawmkal mah Pasian in nang tawh omkhawm theih nadingin, tunin na paina khempeuh, na hawhna khempeuh ah, na kalsuanna khempeuh nang Topa nang tawh hong kihel nuam hi. Tunung picnic kuan dih ci ve, nupite bang. Picnic i kuanna na lengah Topa hong kihel nuam hi. Halleluiah. Topa pen nang tawh hong kihel zuizuisak, hong kihel nuam mah hi. Tua man Topa tawh na kihel dena le na sepna, na bawlna khempeuh mavai in daupai dih cih pen tuni hih Lai Siangtho sungah i et dan, i muh dan ahi hi. Tua man tuni Topa Jesu a sihna pen i mawhna, i khelhna tanga hong si bek hi lo. A si bek hi lo in ah, si in kik in, tho kik in, Kha Siangtho kum kik in, Kha Siangtho mah tawh i pum sungah nuntakna a luah theih nadingin Topa Jesu hong si ahih lam tuni i theih ding ka deih mahmah hi. Tua man eite Pasian ta in ah, Abba Pa aw cih theih nadingin Pasian Kha Siangtho i sungah hong ten tak ciangin ah, eite pen Pasian ta, inn luahza ahi a. Tunin Pasian inn luahza ahi theihna pen Pasian Kha Siangtho i sungah hong ten theih man ahi hi. Tua man tunin Pasian, tua Pasian pen leitungah Pasian khempeuh sanga a hoihzaw Pasian ahi a. Leitung mi khempeuh zong deihtaka bang hiam aw, lamdang a sak mahmah hi. Hih laitak Israel-te i nuntakna i ngaihsut tak ciang, Israel-te pen Pasian in ah Egypt gam pan a paikhaksak in a nasepna pen khauh mahmah hi. Leitung mite i ngaihsut zawh loh zah dong dingin Pasian na sem hi. San Tuipi a luang lai keu gasak in kantansak hi. Van panin manna khiat in ah, bang hiam, bang hiam a cih pen nek theihna hi mawk hi. Halleluiah. Bang hiam cia nek thei mawk hi. Takte tui a piak nop tak ciangin ah thausuang, thausuang tawh a kibang. A suang mahmah a hing lo pawlkhat om e. Tute lak panin tui luangsak hi. Israel-te i Pasian makaih dan le a ompih dan mai. Gal a do ute a dopih ziahziah hi. A yang hun khat tak ciangin ah Pasian thu mang nawn lo, Pasian kiang hong phun, Pasian deihna hong kalsuan nawn lo tak ciangin ah, nasa takin ah Israel-te le Philistine-te hong kido uh hi. Philistine-te le Israel-te hong kido tak ciangin ah, Israel-te pen koi ah giahphual hong sap ciang i hiam cih leh, Ebenezer ah giahphual hong sat a, Philistine-te in Aphek kuam ah giahphual hong sat. Hong kido, nasa takin hong kido tak ciangin ah, Israel-te in hong lel uh hi. Pasian in taisan hi. Pasian ompih nawn lo, Pasian a up zah ding om nawn lo. Pasian a kalsuanpih zah ding a kalsuanpih nawn lo ahih man tu-in ah, Pasian taisan in tu laitak mi 4000 khawng hong si hi. Tua ciangin ah bang hanga ei guallel thei hiam ci-in ah a kingaihsun a, a kingaihsun takte koi laitakah amau pansan lak kik hiam cih leh, Shiloh ah i thupha sing, thukham singkuang, thuciamna singkuang la ni in, tu tawh do ni ci-in hong la uh hi. Hong lak tak ciangin ah, tu pan takin hong awng ziahziah mai uh. Thuciamna singkuang hong tun takte hong kina lei thawn le hong awng takte, ei Israel mite in bang otpi hiam? Hihte a Pasian uh tung takpi dih hi. Nidanga Egypt gama a vanglian Pasian tun tung dih ahih manin, Pasiante tung dih ahih manin ah, eite pen a guallel ding ci-in dah mahmah uh hi. A hiang Pasian tu laitak hong kido leleu in hong kido tak ciangin ah, Philistine-te hong deihtakin tha hong la in ah, hih a thuciamna singkuang zong pua kha in ah, hong puakhak takte, Eli siampi, Eli tate, Hofni le a tapa nihte Phinehas, Hes in ah, thuciamna singkuang zui hi. Philistine-te tawh hong kido, hong kido, hong kido takte hong lel leuleu in, a thuciamna singkuang na leng hong laksak in, tua ciangin ah Eli tapa nihte zong gal sung hong si hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a ompih zah ding a ompih nawn lo in taisan hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu mang nawn lo, Pasian deihna kalsuan nawn lo, Pasian thu pen thu a thupi khatna a koih nawn lo ciang Topa'n taisan hi. A taisan tak ciang tu laitak mi 30000 hong that ngam leuleu. A thuciamna singkuang pen hong la in ah, Philistine hong lak tak ciang koi ah hong koih hiam cih leh, Ashdod ah hong koih hi. Ashdod khua hong koih tak ciangin ah, Ashdod khua sung, khuapi sunga a milim biak uh Dagon biakinn, temple sungah, ci mai ni, biakinn sungah hong koih hi. Dagon biakinn sung hong koih tak ciangin zan ah thuciamna singkuang mah tua Dagon milimpi pen na maipuk hi. Lamdang sa mahmah, zingsang te tak ciang la, a omna koih kik in ah, oh, hih pen ci-in deihtak koih kik. A zing ciang a koih leuleu tak ciangin ah, a pai kik tak ciangin ah, a mai mah na puk in a lutang, a lu, a ngawng kitan in a khut a bante sangkil tungah na kikoih hi. Tua ciang Ashdod gam khempeuh deihtakin Topa'n lok in ah, pul, natna, meimatum, uilut, a ci zong meimatum kong veisak uh a phi. A cihna theih lo bangbang le Philistine-te kum uliante hong pai un. Hih peuhmah pen ko gam hih hong nawngkaisak hi ci-in a sap tak ciang tu panin ah Israel-te thuciamna singkuang pen puakha kik in ah, a puak khak ciangin ah koi laitak hong tun hiam cih leh, Ekron hong tun leuleu hi. Ekron hong tun takte hih pen nasatakin ah a gam sung buaisak leuleu. Sihna natna tawh, uilut tawh deihtakin hong vat kha leuleu hi. Tua ciang hih tu pan hong paikhia in ah Pasian thuciamna singkuang pen Philistine-te kiang panin tuni-in ah Ekron panin ah a si lote khempeuh leng ui lut vei gawp ahih man a cihna theih lo-in tu panin ah Philistine-te gam sungah Gath panin Ekron ah tua bang dan kha kua, kha sagih sung, kha sagih sung tun takteh gimna nasatak in ah a gam sung tung hi. Tua ciangin ah hih peuhmah pen a munah puak leng hoih ding ci-in ah aisante siampite hong hih takteh a hawmpi in ciah, a hawmpi in ah hih thuciamna singkuang ciahsak lo ding hiam? Bang hang cih leh hih pen mawhna hanga biakpiakna kul ding ahih manin ci-in ah a siampite aisante in ah simbeng lim soi tawh kibawl nga tawh meimatum lim ci-in, uilut lim ci-in maw, meimatum lim nga tawh singkuang bawlsak in ah tu laitakah tu zong koi dan a in puak thei diam cih takteh bawngpi nawi suk nih la unla, a tate a ta tawh khen unla, leng bawlin lengthak tawh puasak ding hiam? Amah a leng bawl tak ciangin ah a leng tungah koih in ah bawngpi pen sawl kha ding a, i sawl khit takteh mai lamah tangtak a pai a, a hia leh Pasian a hi ding a, hiang a i gentheihna a thuak hi ding hiam ci-in ah dihtakin ah hong vaihawm uh hi. Tua bang dan hong om takteh a bawng pen in ah mainawt in ah Israel gam ci diam aw, hong pai vingveng in veilam taklam hong pia lel lo-in ah tua dan in ah hong pai suaksuak uh hi. Lamdang mahmah in Pasian Kha Siangtho in ah ompih ahih manin ah amaute Joshua, Bethshemesh khua gam hong tung hi. Bethshemesh gam hong tun takteh amau Joshua lo ah mangbuh a lak laitak ahi a, mite na om zihziah in ah thuciamna singkuang hong tung ci a theih tak amaute lungdam mahmah in na hong ziahziah uh hi. Joshua lo kiangah suangpi lian mahmah khat tu laitak hong khawl in ah hong khawl takteh a bawng leng teng pen semnen in ah biakna ta, biakna hong pia in ah biakpiakna hong, a bawng nih, a bawngpi nih tawh biakpiakna hong pia in ah nasatakin otna nasatak a hong tung hi. A lung uh dam mahmah in ah tu pan a tu thupha singkuang, thuciamna singkuang pen tu laitak koih uh a leh Bethshemesh-te gam a koih uh a leh a vait uh a leh mi pawlkhat hong si mang a takteh, ai, hih peuhmah thei lo ding ci-in ah Gath mi Obed Edom ah hong puak hi. A tomin gen to ziauziau ni. Hong puak tak ciangin ah Obed Edom ah thuciamna singkuang koih takteh kha thum sung bekbek om pen amau innkuan thupha ngah, a neihsa lamsa khempeuh thupha ngah hi. Tua theih tak ciangin ah David in ah lak kik ding sawm mi 30,000 tong lai hi. Tuni a hih thupha singkuang, tuni bang a kikhawm ahi a, thupha singkuang i ngahna zong tu tungtawn a Topa in ah Israel mite thupha ngahna pen a thupha ngahna en uh takteh tu thuciamna singkuang sungah amah teng ngiat a, tua a omna peuh ah galsim takte zo hi. Ahi hang Pasian thu man thutak tawh a kalsuan loh manin ah amau guallel in ah mite galte khut sung a tung thei ahi. Ahi hang tunin sanggamte, tunin hih Pasian tenna pen nidangin koi tengah teng thei hiam cih leh Samson bang a samah teng hi. Tua ciangin Israel-te kiangah thuciamna singkuang ah teng hi. Samson bang i theihsa mah bangin ah a sam sausak in ah Pasian mi ahih manin ah galte pen lakhak uh tawh 1000 bang pen that mai hi. Pasian vangliatna. Ahi hangin ah ziatna hong tuak in ah a tawpna takteh numei khat khut lumin hong si ciau leng hi lel mai hi. Tuni-in sanggamte, tu laitakin ei pen, eite pen Pasian Kha Siangtho ten theihna hi a, Pasian Kha Siangtho ten theihna bang dia Topa, nidanga mite sungah teng lo a, eite sungah Kha Siangtho teng thiam cin hiah. Paul in a laikhak a lian, Korintu 6 a neu 19, 10 a gen mah bangin, tunin singlamteh tungah sihna hong thuak a, nuntakna hong piak takteh, a sisan hangin eite tu Pasian in ah ama nuntakna ciak uh a thawhkik takteh eite a dia hong piak thupha hangin tunin leitung mite sungah tunin a teng thei hi. Topa in minthanna tang ta hen. Nidang bang nang pen Topa Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi na hih lam tun i theih ding ka deih mahmah hi. Tunin sanggamte aw, a manpha mahmah mite i hi tunin. Bang hang ciang tunin moman gen dih leng e, nang pen Jesu Pasian mo hi cinah moman gen dih leh na man uh pen Peter zu masa lian 1 a neu 8 ah, note leitung ngun le khamlum tawh hong kitan hi lo. A manpha mahmah, poina nei lo, mawhna nei lo Pasian tuuno tawh hong kitan ahi hi ci. Halleluiah. Pasian tuuno tawh hong kitan ahi a, tunin Pasian i na man pen tunin i man pen i kilei zahzah man hi pah lel hi. Tunin Pathian nu, ei Zo ngeina khawng ci dah ni hiam aw, leitungah zong numeite khawng man kitan thei in maw? Pawlkhat bel man kila lo ziau in tun om thei ziau ven. Tangvalte bel lawphuai mahmah maw, zi neih ding. Nidang lai bel a tu a ta khanggua a nu man a pi man uh a kipeng ngehngeh kai ve. Tua tunin na man pen tunin sanggamte aw, Pasian sisan ahi hi. Nang pen mi manpha mahmah na hih man, mi manphate a omna munah om ding Topa in hong deih hi. Van manphate pen ut banga mun khat peuh a kikoih mawkmawk thei hi lo hi. Tunin na kikoihna mun ding, na paina mun ding pen a manpha na hih man hoihtaka na steady ding kisam hi. Bang munah pai leng hoih dia, bang ne leng hoih dia, bang cidan pau leng hoih dia, bang cidan gamta leng hoih diam cih pen tunin i man tawh kituak a, manphapi tak mai ut banga pual tual bial a nguap ding Topa in deih lo hi. Van manpha khat pen mun nin lak khawng, tho lak khawng a kikoih hi peuhmah lo hi. Leitung danin le in i ci leng, phakat khawng, ngugo khawng, maisu khawng a pai om ding hi hang. A suang tawhna uh maw, suang tang khat. Kalat li, kalat nga ci mai nang, kalat suang tang bel hi. Sailung khut mecia khawng pen kalat 10 ciangciang pha ahi. Tua ngah nading maw thukpipi tak to hi. A si lo zong tampi tak om hi. Tunin na manpha pen a mawkmawk a kimu hi lo hi. Tun laitak Topa in ah bang ciamciam, note pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi uh ci. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi a, biakinnpi a om dan mah om ding dan hi ve aw. Nang pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi teh, biakinnpi sung om dan pen tuni-in ah guai, i vekpi-in thei teh leng kilawm hi ve. Ut banga gamta sap lo naupangte bang taitai thei in maw. Tua bel amau bel maisak hang hi. Nupi khat ut bang gamta in mi sermon lai khawng e, lawmte ho nuam lua kisa lehngat veva khawng phei tut gawp in cih khawng e. Om lo ve. A cina cu tu hih laisak a bel na gilo, i gilo penpen bel mi gensiatna mun hi lo, tek mi kigensia kha lo uh hi. Bang hang biakinn sung hi ven. Nang biakinn sungah teng Pasian biakinnpi na hih leh, na gamta nang kimu lala mai dih vaw Pasian. Pasian biakinnpi na hih leh Pasian hong nak thei lo mahmah dih hi. Halleluiah. Na samzang kha na leng uh a kisim khin hong ci vaw. Tuni-in Pasian hong nak thei mahmah dih a, tuni-in ah Topa, eite Topa Kha Siangtho tawh kidim a, Topa deihna mah kalsuan a le, leitung mite in ah thupha, Jesu min thauna kong pia, pilna kong pia, hauna kong pia, amen i ci ziahziah sang, na nuntakna sungah Topa deihna bang nungta, Pasian Kha Siangtho tawh a kidim den nuntakna nei a le, mihingte tuat zo lo unlimited blessing, leitung thupha ngah takpi dih ta Topa in minthanna tang ta hi. Tuni-in sanggamte aw, zatep tep khat in zatepna pan hong khawl teh thupha na leng ngah lo hi. Kei bang a thei lo mahmah hi. Nidang in ah Pumkam a ka ci, ko Phualpi veng a ka upa pa uh hi. Khatvei Muse ka va pai a leh, Muse amah tongten in ah suang ceuseng a puak pen khawng thei lo. Khemna tuak maw zong thei khol keng. Ahi hang amah tawh kituak kei pen, ka sungpa sawltak a va paipak in ah. Ahi hang ka paipak a ciang a Aizawl a saham vun pawlkhat va len va puan ka va zuak a leh met cih taka met zaw lai maw. Amah pen kunza na ne kamsai neina, neina ya na om e. Tua la zate thuah lai. O, Pa Kam, nang hiah bangci na senpi, na senpi het keng ei ci. Oi le, thu ngen ni ci. Thu tehta ngen ka ning kitute. Bang le bang le Topan thu hong hilh ven. Hih na kunzate, na zate hoihtak kiap ci no. Na kiap a nong sian, na kisiansuah ni, Topan na ma pai ding hong ci, ci. Khatvei thu ngen. Takte zing tak ciang thu ngen kik. Ka zin tun nau kibang ahih ciang thu ka nget uh a leh, bang le bang le Sia Michael aw, ka kunzate, ka zate peuhmah zang nawn kei ni cin Jesu min tawh kiciam ngiat ung ci e. Ni nih khit tu zawh, ka thunget zawh ni nih khit tak ciang a, mi khat in ah Vankham ai tam maw, pawdian na cial in, Tamu dong teng khat, tu sawm, teng khat ciang khawng piak den na cial cia, tulai teng khat tam mahmah hi. Tuni in a tu bang ziaute na leng, na leng ni tun hi ve aw. Sanggamte, biak nang pen Kha Siangthote na biakinnpi hi teh. Khat veivei pen mi kina keng, kei pen pilna siamna nei keng, a zawng hi. Mi tawh kibang keng. Hi puapua ing tawh ci-in maw, ei kicici kha e. Nang na gina lohna kuan hong gen hiam? Na pil lohna kuan hong gen hiam? Na zawn kuan hong gen hiam? Ken bangmah nei keng cihcih khawng Topan deih lo hi. Ahi hang Pasian Kha Siangthote na biakinnpi na hih manin, tuni-in Pasian sisan tawh lei bek tham lo, na man lah tam man mahmah, na sungah Pasian Kha Siangtho teng lai ahih manin tuni-in nang pen leitung sum tawh a kilei zo lo, ngun lom kham tawh lom tawh a kilei zo lo, mi manpha mahmah sisan tawh lei ngiat, Pasian sisan tawh lei ngiat ahih manin tuni-in ah, tuni-in na sungah bangci, nang pen man tawh kilei zo na hih manin ah, a Lai Siangtho hong simsuk leng hoih ngaingai peuhmah hi ve aw. Ken tha ngah se e, hih bang khawng maw. Note pumpi in Pasian hong piak na sung uah a teng Kha Siangtho biakna inn ahi zongin, na pumpi uh no a hi lo ahi zongin thei lo na hi uh hiam? Kai leng ho thuk dei ta. Hi lo na hi uh hiam? Ci zaw leng thuk zaw dei ta, sang thei zaw ding nei tawh. Hi peuhmah kei teh, hong ci ding hiam? No pen maw, Pasian Kha Siangtho tenna biakinn na pumpi uh ahi zongin, no thei lo na hi uh hiam? Ci leng ho a thuk zaw dei ta cik khat ngaihsun ka. Pen, amah na cihna pen, mang e, la thuk mahmah, la khauh mahmah ahi ve. La nem mahmah se ahi ve. Thuk mahmah, khauh mahmah, nem mahmah. Note pumpi in Pasian hong piak na sung uah a teng Kha Siangtho biakna inn ahi zongin, na pumpi uh no a ahi lo ahi zongin thei lo na hi uh hiam? A cih ciangin, tate lawmlawm mah tawh, a tuci ve uh tawh mah tawh no tuci uh teh. I dah kampau ve. Nang a tuci liang a lo nia. Nu vo nang den na kisil khin kong, na puan zong a thak kong silsak lo. Nu nang bual lak a na kibual zazen mum maw ci dan khat te. A tu bang dan a dah kampau hi aw. Sia Vun gen le thuk zaw lai de ta maw. Ai ke zan ka pun hong ci gamgam la ci. Tu dan ngaihsunsun ing ei. Khat vei maw kei Lai Siangtho ka sim ciang tu bang kei le kei tha kipia lele maw. Tua bang dan tuni in ah Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi uh ci-in ah, tua biakinnpi pen i et thei pak dih na biakinn a sunga om dan. Ten thupi mahmah hi. Pasian deihna banga khat zong kipelh lo a, Pasian Kha Siangtho na sungah tenga, Pasian khatna na koih den vua leh, i koih den a leh, leitungah unlimited blessing mai pai inteh. Mansial Topan thupha hong pia nuam hi ven. Pasian gam le a dikna zong masa na zong tua na khempeuh, tua a khat khat a malmal ci kei ve, tua na khempeuh hong kipia thuah hi ci cianga. Pa Mang, Suan Mang, thupha tam lua, kan lua, thupha tam lua cia hong kah nena banga, thupha tam lua, kap nena liang dih veng aw. Tuni-in sanggamte aw, hih thute i sim ciangin ah Pasian hong itna liansa mahmah ing. Pasian in amah ei sungah a teng nuam zah ciang dia hong it theih pen lamdang sa. Topa Jesu in Johan sungah Pharisaite, laitheite a va tot takteh amau bangci dan tawng hiam cihleh, amau Pasian thukham thei mahmah, Pasian umte uh hi. Leng maselna leng sawma khat a piate uh hi. Mi citak mahmahte, Pharisaite, laitheite kici hi. Topa sun, no mual tansuante uh ci ve aw. Tuni-in i sungah pen Korintu pawlpite kiangah, no pen tumul silutin na sung uah hangsan ngia, sahang ngia tawh kibang ci-in na lungsim uh. Hoihna khat beek a nei lo mihingte hi hang. A hoih khat beek om lo, khatna leng kimu zo lo a cih lakah eite a pai hi hang. A hiang Pasian hong itna pen lian mahmah in a mu, eite sungah teng nuam ngiat liang hi. Halleluiah. Inn sungah a teng nuam, inn sungah nidangin i pu i pate lakah sila khawi thei cih khawng pen mi a thupi dan a kingaih. Zawhngeu khawi thei lo ten sila khawi thei lo ci ven, zawhngeu bel thei kang mai bel, zawhngeu bel ko khawi khawi sila khawi lo hang na. A hiang tuni-in sanggamte aw, nang Topan na sungah teng nuam, thu hong nei nuam, khatna hong lat nuam hi. Nangma sungah tuni-in na nuntakna sungah khatna bek na koih dih, i koih dih Topan deih hi. Kei sim loh Pasian dang om lo, suangpi dang om lo. Kei khat bek ka thei ka ci tangtang Pasian hi. A am Pasian ahi. Nangmah bek hong nungtasak nuam, hong hausak nuam, hong pilsak nuam, hong lianpensak nuam hi. Bang ci leh amah na uh i belh nak leh, tun khatna koih nak leh, tuni-in Pasian ta hi hang den ci hi hang. Pasian tapa in luahza a neite hi hang. Tuni i pa pen Pasian ahih leh ama neihsa khempeuh ei a ahi. Halleluiah. Ahi hang ta ciang ta taimang zong om pah ei, om thei ahih manin tuni-in ta sit ta man ahi thei ding tuni-in Topa in ah eite sungah Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi, a siangtho biakinnpi ding Topa in eite a sisan tawh hong lei hi. Lai Siangtho lui peuhmah mite sungah teng lo a, Lai Siangtho sakah Pasian mi bangah hong pian takteh, si-in kigui thawhkik a, singlamteh tawh hong kigawm tak ciangin eite mundangah Pasian mol mun eite sungah ten theihna, aman a khua na zi hong ngah theih nadingin mihing bang hong piang ngiat ahih manin tuni-in nang le kei dingin tuni a sisan manphate tuni tang mahmah zong a zang dih hi hang. Halleluiah. Sisan manphate zang dih hi hang. Hih lai tawh hong pai sanggamte tuni-in ah i thugen ahih leh note thangahna, thangah lohna ka thei kei a. Hih thu pen thupi mahmah ka lungsim sung ka ngaihsut hi. Pasian pen khatna a koih Israel mite a tawpna tak ciang ah Pasian Kha Siang taisan in ah, bang hiam aw, Eli na leng kunsukin a nau na tawlkhan ta nei liang hi. Ahi sanggamte aw, tuni-in ah bang hang a pasal si, a teekpa si, thupciamna singkuang a kilak takteh Pasian eite hong taisan hi ci-in ah amaute Ichabod a phuak liang hi. Tuni-in eite Ichabod phuak lo dingin Pasian biakinnpi dingin Topa in ah hun thakah, thuciam thakah Topa in a tate a thak nuntakna Pasian biakinn dia Topa in hong deihte ahih manin tuni-in Pasian biakinn sungah bangci hun ci ei ta, no bang hang hiam na cih uh leh man tawh kilei zo na hi uh hi. Tua ahih ciangin na pum sung uah Pasian na phat un ci mai. Halleluiah. na gensia un ci lo. Na nungngat un ci lo. Pasian na phat, phat mah in. Phat cih takte gensiatna pha lo. Pahtawina vive tawh Topa sungah eite hih i biakinn, the temple of the Lord maw, Pasian temple, Pasian i tenna biakinnpi pen tuni-in ah eite nang na siangthosak ding, nang mi khat zong siangthosak thei tuan lo hi. Mimal khatin khatin i siangthosak a, a siangtho bek hi. Sia, kei ka sia ka hiang ka tate siangthosak thei tuan lo hi, kan kuanpihte. Ken ka siangthosak a leh a siangtho bek ahi a. Tua sianthona Pasian deihna bang kalsuan. Kha Siangtho tenna biakinn dia, na pumpi na zat a leh hih pen a luluan Pasian a ahi lel ahih manin Pasian tavuan nak lak zawh lo mahmah ding hi. Leitung vantung a bawlpa'n mihing khat cih tha leitung khempeuh amau thu a bawl a piangsakpa Pasian hi. Tuni-in hih tungah kinga in Topa sung kinga in Topa a lian pen koih ding Topa'n tuni-in kei pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi cih pen tuni-in ah i ciahpih ding ah a homework ding Jesu min tawh hong pulak in Topa'n minthanna tang ta hen. Ka lungdam ei leh. Minute 20 khawng bek zang vat veng e. A le lungdam ei. Praise and worship te hong kahto un la, tuni-in ah sacrament lamah pai ding a, sacrament hong huh ding ah ia. Siadamte gual khawng mah ngaihsun pian veng aw, mai ngap veng. In ah la hong sa in la, thungetna tentak ciang nei to dia. Tuni-in ah kei zong bang le bang le Jesu sisan tawh leisa ka hih man leh Pasian in ah hong piak siampi puante hong silh dih hiang. Bang hang hiam cih leh Pasian ka zahtakna theihna tawp hi. Pawlpite maw, hoihtak kizem un la, hoihtak a hi un i cih pen Pasian i zahtak theihna tawp hi. Na zahtakte kiangah na pai ciang kizemna thupi a, na zahtak lote a kizem kul lo ve. Ahi hangin ah Suan Kim bel hong kizem hi sa vak in ah, susi puan khawng tawh pai thiuthau leh kilawm lo ve. I biakinn ven maw. Tua bang nan Pasian zahtakna tawh kalsuan thupi la na sa un la, thungetna tentak. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek a kha tawldam dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan bulkhia. Vantung dongah la i sa ding a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khelhna tangin ka ta sisan ka buan. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan bulkhia. Vantung dongah la i sa ding a manpha bel sisan. Ya, sia. Sia, hong pai un la. Hong pai un la, tuni-in ah Lai Siangtho sim in ah. Topa pumpite nekna dawnna i nei dih a. Halleluiah. Tuni-in denin i gen teng mah thupi mahmah inah, tuni-inah nang pen tu laitaka Pasian sisan tawh leisa na hi a, midang a hi lo, Pasian a hi a. Pasian Kha Siangtho, Topa tuni-a thuthak ci diam aw, ka lungsim sungah mite Pasian Kha Siangtho bang dia hong teng thei i hiam i sungah cih a etsakna dia, a sisan dawna a sa i nek tak ciang a ten theih nadi tu pen lim ahi hi. Lim hi. Ahi hanginah nidang ka gen ngei mah bangin pawlkhatte na hi khomun le lenggah tui a om uh a ap uh teh, siampite na ap tak cianginah Pasian in thupha pia a ci pawlkhat om in, pawlkhatte in Topa Jesu si le sa takpi a tang hi ci-a a um pawlkhat om hi. Pawlkhatte pen thupha om ding ahih maninah ka nek ciangin lamdang mahmah ding ci ngaihsutna zong pawlkhat om thei hi. Hihte zong tuni-in a lamdang mahmah hi a, tuni-in Lai Siangtho i kong sim ding a, Matthai lian 26, a neu 26 ah, amaute in an na nek laitakun Jesu in khomun la a hehpihna a phat khit ciangin, khomun balnen in, hih khomun in ka pumpi ahi hi, la un, la ne un, ci-in a nungzuite a pia hi. Hai zong la a hehpihna a phat khit ciangin amaute pia, note in na vekpi un dawn un, bang hang hiam na cih uh leh, hih in mi tampi takte mawhna maisakna ding a kibua kiciamna ka si ahi cih ngai uh pen tuni-inah thuk mahmah hi. Kiciamna, Topa'n vangam i tun theihna dia tuni-inah kiciam ta hi ve. Nang pen kiciamna a nei na hih man, kiciamna ta na om khit takteh na kiciam bangbanga a zui ding Topa'n hong deih hi. I Pasian Kha Siangtho in Topa'n tuni-in a thu hong pha hong pia inla, a ne dawnte tungah Topa gualzawhna a ngah theihna tuni-inah Topa Jesu inah khomun la a hehpihna a phat khit ciangin khomun balnen a, hih khomun pen ka taksa ahi. Hai zong la a hehpihna a phat khit ciangin hih hai pen a kibua kiciamna hong lak ka si ahi hi. Kei in hong phawkna ding ne un ci hi. Tuni-in sanggamte, nang Topa tawh tun a kiciam tinten ahi hi. Hih na lak takteh, na nek takteh mi maimai a suak lo na hi ve. Pasian na sungah a ten theihna ding a sisan, a sisan nang sisan banga a luan theihna dingin, a taksa nang taksa banga a kibelh theihna dingin na sung uah hong lut masa hi. Tu pen Kha Siangtho bang danin ngaihsun leng zong a thuthukpi taka mite in a zat uh hi. Eite in pen ngeina dan le kha khata khatvei ta a i nek danin ngaihsun thei kha hi hang. Hi lo hi, Topa hong piak a kammal pen thukin tuni-inah note hih hai pen vantungah Pa kiangah i kimuh kik mateng ken dawn nawn lo na cih tak cianga vantungah kimu ding hong cihna hi pah ahi ve. Halleluiah. Tua man tuni-inah apna khat kong nei dia, thungetna hong nei to ning a, tuk ciang vekpi inah khomun lenggah tui sanna nei ni. Topa, ka lung uh dam hi. Paul tungah na gen mah bang note mi maimai na hi kei uh a, Kha Siangtho ten theihna dia pumpi, Kha Siangtho biakinnpi na hi uh a, bang hang hiam cih leh note man tawh kilei na hi uh hi. Peter inah note a sia thei, leitung put pa ngeina tawh ngun lom kham lom tawh hong kilei kei. A siangtho, paubanna mang lo, paubanna a om lo Pasian tuuno si tawh hong kilei hi. Cih bang Topa, tuni-in hih sisante nangma phawkna in lenggah tuite, khomunte ka nek uh ciang ka taksa ka kha uh kote sungah tenga Kha Siangtho biakna tau thupi tak a suah theih nadingin ka taksate uh ka kha uh dam nadingin thupha nong piaksak dingin nai kuam i Jesu na min siangtho in a thakin na khut ah kong ap uh hi. Mawhna ka bawl tampi ka Hong hawm unla, Topa hong piak mah bangin sisan hangin, sisan hanga ko tuite, taksa hanga, taksa dia mohte tunin a zak dia Pasian note tungah tunin a tha hong pia hi. Hih pen note a dia hong kipiak dia ka sisan ahi ci. Pasian manpha ahi. Manpha bel sisa. A cimawh lungsim le pumpi. A cimawh lungsim le pumpi. Si ding a lum zongin. Si ding a lum zongin. Lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Amen. Halleluiah. Kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Oh, halleluiah. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. A thak a Topa nang na tate hong lawng inla, nangma sitang na satang ko mah le leng a tui ka nek uh ciang Topa na tate Topa ka tawi thei ding. Halleluiah. Nangman Topa na hehpihna lian a min tawi thei ding Topa na si a sate hong piak ahi. Halleluiah. Lamdang hi tua sisan luang, pumpa pangpang kulkhia. Aw lamdang hi tua sisan luang. Halleluiah. Gumpa pangpang kulkhia. Vantung dongah la in sa ding manpha bel sisan. Lengah i ngah kai teng na guai a ngah lomna tung lamah teng ngah khin maw? Tunin Topa hong hehpihnate lian mahmah a, i Pasian a kici pen a kimu thei lo. Jesu pen a kimu thei a hong pai hang a kimu thei lo Pasian ahi a. En a Jesu zong a thu bek le Lai Siangtho sung bek a zak ahi a. Ama hong hehpihna pen hih bang danin khuta tawi thei dingin Topa in hong koih ta zen ahi. Na nuntakna uh Topa in hong leisak bek tham lo a, tawntung nuntakna donga, vantung donga la in sa ding a manpha bel sisan cih pen tuni-in ah hih lai a i sak pen vantung donga i tunpih ding sisan ahi a, tuni-in Topa in hong piak khomun la hehpihna a phat khit ciangin ah khomun bal nen in ah hih khomun pen note a dia hong kipia, hong kipumpiak, a nuntakna hong piak taksa ahi hi ci. Kei nong phawk nading un a nungzuite a vaikhak a na ne un cih bang Jesuh min tawh vekpi in ah kituakin ne ding hi hang. Peter zu in ah ama liamnate hang damna i ngah hi ci hi. A kibalzannate hangin tun damna i ngahnate, tun taksa damna, kha damna le nuntakna suak ding Topa in a ne khomun nete khempeuhte tawh Topa thang thupha hong pia ta hen. Nitak a na nek khit tak ciang hai zong la hehpihna phat a, hih hai pen kiciamna hong lak ka si ahi ci hi. Tunin nang tawh Jesu min tawh kiciamna ahi a, tawntung nuntakna dong a, vantung gam a tung takpi dia Topa in hong kiciamsak hi. Lam pial lo dia hong kiciamsakna ahi zaw hi. Na mawhna dia bai bek hi lo, siangtho taka vantung tun dia kiciamna hong laksi ahi a. Tuni in ah hih si a dawn tak ciangin ah Topa zahtakna tawh i vekpi in kituakin dawn diang. Halleluiah. I vekpi in ah i dawn khit ta leh Topa zahtak, deihtakin tuk ding to in ah. Hia, tanute in ah i hong sensak hen la, i vekpi in la sa in ah kiamna thak nei lai diang. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I Topa hong itna lian in na lawm lo, hoihna khat zong nei lo hi lai. Hoihna khat zong nei lo hi lai. Amen. Halleluiah. Itna sisan hong luang, itna sisan hong luang in a hong tanta. Topa kiangah deihtakin kiamna nei diam. Topa la sa kawmin Topa kiangah kiamna deihtakin nei diam. Topa sa tuni in a thakin Topa nong gualzawh ni. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross tua sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdana om hi leng sela. Eima utdana om hi leng sela. Oh, halleluiah. Amah i heisan lai, amah i heisan lai, a hong itna lampialsan a i om zong, hong it lai a, Topa it bang itna dang om lo e. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lung, tua sisan ahi ka lung, tua kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi, tua sisan ahi ka lung, tua kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tuni a khomun le lenggahtui a ne dawnte khempeuh in Topa kiang lungdam ko ngiat dih hiam? Nang a dia hong kibal nen hong, a sisan hong luangte, na mawhna hang a si a hong siang kik, hong thokik a suahtakna hong pia Topa tungah tuni in nangmah tuni a kipanin Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi na hih theih nadingin le tuni in ah Topa Jesu sisan tuni a hiah buaidaw cia kawltan hi, hih nekkhawmna Topa kiangah tuni in nasiatakin lungdam ko hi hang. Halleluiah. Vekpi lungdam kohna nei ni, thungetna nei ni. Halleluiah, ka lungdam hi Topa. Na kiangah lungdam thu kong ko hi. Ka tate Topa nong it hi. Nong itna, nong hehpihna lian ahih manin ka lungdam hi. Nong hehpihnate a muangna suak lo dingin Topa, ka nuntakna sungah Topa ko le ko kibawlpha, taksa damna, kha damna le gualzawhna, nuntakna le kha thak le Topa lampi thakte ka ngah theihna dingah Topa tuni-in ah mawhna sungah Topa hong tan Jesu nangmah, mawhna sungah Topa lungkim ko na neih na tate tungah Topa thupha hong pia inla, lamdang takin Topa na tate hong en in Topa, na tate sungah Topa tuni-in natna thuakte, lungkham sikkhamna thuakte, leitung nuntakna a senpi lote, lungleng khuangaite a ding le Topa tuni-in ah mawhna na tate a ding Topa nong piaknate tuni-in ah kote lenggah tui le khomun Topa zat theihna pan hong piak man ka lungdam hi. Nek hel dawn ka lam lo a, taksa damna, kha damna, tawntung nuntakna dong a, nangma gam sungah Topa kong piak theihna thupha nong piak, nong gualzawhpih nang le hih laitak paite khempeuh tuni-in ah hunte bangmah nawkkhak nawkkaina buaina om loin a kipat a kipan tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam ko kawmin. Halleluiah! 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 I Topa Jesu hong itna, nong hehpihna, Kalvari singkung tungah hong kikhai a hong tanna sisante le hong kibalzatna taksate, khomunte in hih upnate nuntakna thak le kha thak hong pia dingin, upna innkuanpihte le Kha Siangtho tawh kidim a, kha thak nuntakna thakte ngah thei ding thupha hong pia dingin, upna innkuanpihte khempeuhte tungah, eite tungah a thak a om den dingin Jesu a min tawh a thak a om den ta hen. Amen. Topa minthangna ngah hen. Hong lungdam ei le, hunte a zo mahmah hi hang ei.